Si abang ke lapulo. News 24 Karbi Anglong aphan choro-iklo, je neliphan lamthe the keningje aphan. Pen non Karbi Anglong Autonomous Council election 2022 aningkan neliphan Congress pen ticket nangpi-iklo. Nelitum kehang tu ke bang throk, bang throk mo pen neliphan ticket nangpi-iklo. Lapen neli kemang, mate nelitum party kemang lalo, je Karbi Anglong keduk kelak arat atum aphan isi kepaphrang keponji aphan, alanglitum akesung akeboi, lahui sop hisap et pen, education system, education kechokche, development kave, development pustak kali Diphu angmong muchot rong along ave, lahui alam sop kelangpet pensi itum keklem, pen aro eson alam ke, kethenei alam ke lapulo. Je ilitum alongri alongpat non a council, mate non BJP government atum cheraikom thekthe, cheraikom un-e, lasonsi pu Nagaland pen nangkepet, Meghalaya pen nangkepet, lapen along along a district pen nangkepet ta dopiklo. Le anchot ta kalilang, monit atum aphan kechongthui, Hemprek abaha pen, je chu Prime Minister kevang ahut, mate vangve ako, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok, a MP pen chenglok, alanglitum pu Hemprek ke nelitum athe ningjedun vekji, pakrangdun vekji pu bonsita, alanglitum Hemprek alam thangnat ta ningjedunde, Hemprek alam keningjedun kali, alanglitum tangka pensi chelardet. Insi 5000 crores atangka pensi Karbi Anglong arat, mate Karbi Anglong amonit atum aphan apharlo chojordun. Leader atum khei aphan mathathesi, alanglitum methang aphan chematha rong. Development ta theklonglo dak, light pini street light kipi ta, a street light kekar pini kekar ke-ong unak. Thik lason kotsi tovar ahui ta, town arlo si tiar chot. Tovar ketiar ta, isivet atovar si apatai patai, koi bom, papunai bom, painu bom, pamunai bom. Amat abil dak malong si apoisa abangke panglim bom. Isi rong anat, non keso ke-un-e pini ta nanglitum media along saklang bomlo, osomar atum kesung, keso kesung, school kedun kesung, lahui abang ta paklang bomlo. Non ta gari ghura chileng un-e, keso amonit aphan chevan un-e, arve le kejaklo pulote chelat un-e, pu lahui abangke rong along nang ta dang ne. Town angkang arlo ta lason akesung si non ta dopik nang. Penang lela bangso chepatin pen kehai do-ik pusi ning chethe do ma? Kehai abangke, non abangke, Congress a government si non kong ke, kong ko, bela suang bong, dak Lumbajong ta haivekpo. Lapen, ilitum, kali Lumbajong si kahai choji kali, ilitum Karbi Anglong angkang. Ko-an le kom pusa, 14, 15 a seat ke nelitum hai. Penang nangtum haidet penang nangtum aphrangsi keklem aphrang chengji nanglitum isi rat aphan, Lumbajong arat pen nanglo Karbi Anglong arat aphan kopilo keklem aphrang chengji? Keklem aphrang chengji ke lapulo. Je nelitum Congress a government aphrang kesolai ason, hako kesolai ason. Je juntu scheme ahu kedo. Scheme dopik mati Congress ho. Pu lahui scheme aputhot pangreng dopo. Kepangreng chot kali, hala hui scheme ang implement hui dopo. Lapen, non juntu a sorkar keklem, contractor suduma papathi-et, bojar along a sale ave, lahui abang nelitum puthot, contractor sudum aphan kam kepiji aphan cheng dopo. Athema contractor su atum le ave pute poisa town along ta do avelo, mate bojar kekuri aphan amonit atum poisa avelo. Nanglitum la Congress asong pen haidetlo tangte la Article 244A alam aputhak nangtum kopi puji? Article 244 aputhak ke nelitum aphan chu kedamtang MLA election ahut nelitum a-leader Rahul Gandhi ji alangli ta chechak tang do. Alangli chechak lapu helo je BJP atum non juntu keklem Article 244 ke alangtum ke kemusi mate keterek thakji, bibedeji pu laso alam si kemathalo. Bonta nelitum Congress asorkar mate Congress aparty abang ke son kematha lapu helo je non ephong 2024 aningkan government evanglo pulote nelitum Article 244A abang ke nang implement pipo pusi akehai Rahul Gandhi ta nelitum aphan chechaklo. Lapen laso abang ke a video ta viral lo, nelitum ta theklonglo, rong asor atum ta laso ke theklong pen aning kangsam dolo. Non chu dak Prime Minister abangphu pen hemprek alam ethe ningje apot rat atum pen an aning keso, aning ke-oi, aning kejangje lahui do.